Smoking causes cancer. Consumption of alcohol is injurious to health. Be safe, don't drink and drive. Belai no wana masangsa sinoro mangpli kasai peka dopane TV ni habanok ne bakakte jengkok tumane bisingte shawiman ka tini nobare high secondary rung srungnai hai kaba nobare high secondary school ne khoroksa rung srungnai bukhokjak bo tini atomsa school kaisa pyramid hai kaba kaisa program ne bakakte ne lai rombui tongmani bakakte ne atomsa behusungui thangmani lengui thangmani mai kene tini bon guardian no khoboi और स्कूल ने टीचर डॉग रंग फरंगनाय रok bono kila hospital tuboi family blai no wana ma sungsa abo tamani bagoi mohai ka mai kana tini kila PH center hospital tuboi family mangple nai gade sinoro mangple soikari nai tuni dofni tv hai nai lamchau khapan takok te bukok chong sini dofni tv premier hai ka ba chini dofni tv channel nai tone joto lukrono lamchago tini thik phai sok paija kila PH kila hospital no mai kene tini kaisa rogi brain kotor tamani bagui ka brok buching kok samani sai to goni thangui tone phiaba tabok ani buskangun rogi kaisa kotor ma phai sok paija ore jagao busu jorate oroni jara doctor nurse chonai rok busu jorate borok no prostuti khlainai mai kene borok be kok samani basai tongnai mai kene tini rogi phai sok paija bonna tibine soikare nai tone chini dofani tibine mangpli sakmani koinai yandi ini garden dara sakade tabok je rogi sok paimani bo nini tamakala ani charai bo nobari school pore uta ba class 8 class 8 ke class 8 pore oi bo tini kisa school ni program bro nai basai tongta satungo gobon pore suti sangoi bo room hala ha sang bokromi hingto hi bo siaro fit kalai pe ha bo rokojak emne fit kalai jake master ma hata ke master ma ke ana phun khail ha ke tak thangnai hata ke tabo boni ragma sosawni kostongo tei khormi hingi sauta tabo tabok je patient ne rogi ne bon bo mungtama salni jamatia bisa class apare tongone class 8 class 8 parake nuabari gangka oroni je teacher ro broni je pyramid hai ke ba je program cholai tongprone mai ke fit klai poima moni pore bro teacher ro gangka busu jorti step na jak ano rihoboi doctor kaharot lang phunuk di hi sauta ke mane apro se em doromang yata no bai be thangai oi ta pe ber dorong rung na tabo hospital koi pele mani hai blena ke tabo je patient ni tamakala ani sarai ni sera bai belai no wana ma singsa koroksa no badi wo kaisa rung no ko isrungui tongnai koroksa bere bo tini kaisa program ni bakakti ni tini school no kaisa program ni bakakti lai dongmui tongmani kyaba or jaga asom sakne bo tini je fit lai thangmani kyaba tini kila hospital PH hospital tubui phaimani blane wana ma singsa bone mangli tabok oroni PH kila PH ni doctor of busijirati coverage claimne recovery claimne blane wana ma singsa nirok mangli nugumek ne tabok treatment cholai tongo mai kene chini dofana tv mai kene phonogoi tongo jodi kaham ukhangge to kaham na thiaba paithak jorte soikare yakandi chini dofana tv belai no wana ma singsa mai kene sing ne te prasa amsa ibong kangkene hospital tangoi be PH jora se rizago or jago busu jorati kobari khaimana khaimiya thiaba borok nar mayang kangkene tawon hal otot hospital ro hajago thiaba or ro ha thani won langma chobui be thango mai kene tini blai no wana ma singsa khoroksa takhokje
belai ni kotor monthly kotor phaiwi sok paija tini kaisa program ni bwkhaktwi ni tini bo satung kutomon ni bwkhaktwi ni tini program participant khlaimani bwkhaktwi ni tini tabuk ben sas kostong jak mai kini tabuk bwsijrwtwi borok tini ni kila ni PHC doctor rok hospital o sokhaini bwkhaktwi ni bwsijrwtwi borok control khlaimanai